Sa CCTV footage na ini, mahihiling ang luway-luway na paglaog kan duwang armadong lalaki sa sarong photo studio sa barangay Batang, Ligao City. Kuhaan na sabing video, alas 3:31 nin maagahon ka nakaaging Lunes, Enero 27. Nakuha digdi kan mga kawatan ang sarong kamera asin tablet. Susog sa investigasyon, inot na nilaog kan mga sospek ang kataning na tindahan kan studio kung sa inakuha man kan mga ang 5,000 pesos na benta. Meron naman pong lock system yung sari-sari store. Kasi ang harap po nito ay maliit na sari-sari store, then tagusan po siya papasok doon sa studio. So ang nangyari po ay tinira yung ang mga magnanakaw yung kandado ng sari-sari store. Kaya madali po silang nakapasok. Afterwards, wala na pong other padlocks na mayroon. Kaya napasok po ito. Huli tadaing memory card asin battery, itinapo kan mga parahabon ang kamera. Sanggatos metro ang distansya sa lugar, natulos man na i-turnover ka nakapurot na concerned citizen sa biktima kan suminunod na aldaw. In-alert na po natin sila na mag-double time po, double effort po tayo lahat sa magbabantay po ng kanilang lugar, lalo na po pagsabit po ng gabi at madaling araw. May mga possible suspect na po tayo dito, may sinusundan na po tayong mga grupo, pero sa ngayon po ay hindi pa po natin pwedeng ipagbigay alam kung sino ba ito, taga-saan ba ito, habang gumugulong po yung ating investigasyon. Sa ngunyan, padagos pa ang paghahanap kan otoridad sa mga sospek na mahahampang sa kasong robbery, violation of RA 1051 o ang COMELEC gun ban, asin illegal possession of deadly weapon. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.